Servus, Grüezi und hallo, herzlich willkommen zu einer neuen Folge von, wo haben wir denn? Forza! Forza Horizon 4, das muss man extra dazu sagen, weil es fünfer kämpft bald. Offroader A800 mit Manu. Hallo, guten Tag. Jo. Ja, 800er. Und das bei der Nacht auch noch. Ah, gut, der Flutlicht eingeschaltet. Ja, ja, ich hab mir Flutlicht aufgebaut. Ich hab halt noch keine LED-Leisten, die haben ja noch altmodische Strahler. Ach so. Ja, ist aber nicht so energiesparend, gell? Nein. Ja. Nicht, dass auf einmal die Ökos kommen, weißt schon, und reißen da die ganze Birne runter. Ja, eh. Ach du Scheiße. Au! Warum müssen wir da um? Der ist da jetzt voll vor den Latz gefahren. Ja. Was bild ich denn ein? Ist aber nicht so schlimm, weil ich hab alles. Oi! Du hast alles. Der ist hängen geblieben. Der ist hängen. Warum steht da ein Golfwagen? Wo tust denn du aus? Ja, weiß ich nicht. Ja, ich auch nicht. Umweg, ja, schau. Oh! Ah! Hallo, Monkey! Ich besteige dich! Oh nein! Oh, hallo! Kontrollpunkt verpasst. Hallo, Monkey! Ja, einen Kontrollpunkt verpasst. Na, der Michel. Ja, das war. Oh, ja, ja, null Handling. Ja. Oh, schon wieder. Weißt, ich hab nur Begattung im Kopf gehabt, jetzt hab ich Kurven nicht gekriegt. So ist es meistens. Ja. Und dann wundern, wenn etwas passiert. No. Aus Spaß wurde ernst. Alle, die wo jetzt ernst heißen, mein Beileid. Warum? Ist so ein schöner Name. Ah ja. Hamu heißt ernst? Ernst! Das meine ich jetzt aber wirklich ernst, du. Was? Oh je. Noch mal was? Ja, ich bin hinter dran. Ich geb grad Vollgas. Mehr geht nicht. Ich bin am Checkpoint vorbeigeschlittert. Ach du Scheiße, Sprung! Wow! Hallo, Monkey. Hallo! Oh, leck! Oh, leck! Genau den hab ich vorher grad verpasst. Alles gut. Mann, ich muss da einmal bremsen, das hilft nicht. Ja, ich glaub, das schaffen wir nicht. Ja, schon wieder den Checkpoint verpasst. Das war jetzt aber wirklich ums Arschlecken. Ah, Zeit für Folge 2. Ui, Folge 2? Ah, Rennen 2. Zu die Rennen 2. Ich komme, komme, komme. Du warst Spätzünder. Lieber spät als nie. Ja, das stimmt auch wieder. Team Driver Taschi, gell? Boah, die schauen schon so protzig aus, die zwei Autos. Brachial. Aber Handling hast du halt null. Absolut kein Schnitten. Also ja, bitte kein Rundkurs, weißt du. Ich hab den auch schon mal gefahren und da ist schief gegangen. Grad auch nicht, oder wie? Nur schief. Ich weiß gar nicht mehr. Ich bin mir gar nicht sicher, ob ich den schon selber tuned hab. Oh, keine Ahnung. Das ist dein Strick. Er hat einen Veloci Raptor. Veloci. Veloci, Pepponi, wo bist denn du? Italiano, ma bene. Er sagt mir, dass du Italiener bist, ohne dass du sagst, dass du Italiener bist. Ah ja. Ja, die Handbewegung. Ach so. Die Pappbeine. Um da. Auf geht's. Los geht's. Wo ist Monkey? Ja, ja. Ich komm nicht um Kurve nochmal. Ach so. Das ist brutal. Ich hätt jetzt fast den zweiten Checkpoint nicht gekriegt, weil ich nicht um Kurve nochmal gekommen bin. Ja, das ist schlecht. Oh. Hallo! Mein Gott, bis dass der einmal anspringt auf seine Lenkung, da einfach mal 15. Bis du mal einmal in den Arsch einfahren, dabei haben wir alt. Ah, leck mich am Arsch. Alli, hoppa! Oh, da um mich, oh, leck mich am Arsch, ich komm da nicht um mich, ich komm da nicht um mich, ich komm da nicht um mich. Oh, ich bin umgekommen. Was hast du denn oft? Hoppala, hoppa, alles gut gegangen. Oida! Des war fast außen um den Checkpoint dumgedrift. Also dein Platz, wenn du halten kannst, bist gut. Ah, ich probier's. Ja. Speib. Na, bitte net. Boah, is des asozial so vorn. Ja, ich kann nur drauf hoffen, dass KI wieder noch ein paar Fehler macht. Ja, ich glaub. Normalerweise bei der Burg fahren sie sich überall fest. Ja. Die hinter dir könnten sich eh schon festgefahren haben. Weiß ich net. Na, einer kommt auf alle Fälle wieder. Nein! Ein Checkpoint verpasst. Ah, scheiße. Es geht jetzt doof für uns aus, hab ich das Gefühl. Ich befürchte auch. Weil wir haben nur noch eineinhalb Runden und KI macht net so viel Fehler, dass es sich rentiert. Ah. Oh Gott, das Gefahre, das is der Wahnsinn, du kriegst das drum net um Kurven. Jetzt bin ich angefahren. Beileid. Ich glaub, das wird nix. Und kann net so viele Plätze aufholen, das geht net. Muss die KI jetzt gescheit festfahren. Ah, ich komm net um, mein Gott, muss ich die um mich tragen oder was? Schlimmer wie dummer. Hey. Nix gegen d'Oma. Oma, hab dich lieb. Falls du das Video siehst, irgendwann mal. Sag niemals nie. Ja, jetzt hat's ein Handy. Wenn ich jetzt noch YouTube-Zeug auf, geht's aber auch noch so. Ja. Das sag ich dir. Ei, zack, der hört 's Driften net auf. Ich glaub, ich krieg net einmal noch einen Platz. Ich glaub, ich verlier noch einen, wenn ich so weiter tue. Ja. Oh Gott, jetzt spring ich am Burg auch noch dran. Michelin-Männchen, du. Also einen hätt ich noch gekriegt. Woran is Ende? Boah. Siehst du sie? Ja, siehst du sie. Vergiss den Fall. Ciao, das war's, dann fahren wir das letzte chillig. Ja, du bringst es drum net um Kurven um. Hätten wir ein anderes Fahrzeug nehmen müssen. Nee. Naja. Das is ja das. So, wurscht, dann haben wir halt was wieder mal net geschafft. Scheiß die Wand an. Scheiße. Wir sind einfach schlecht. Na, ich hab einen Fehler gemacht. Ich hab ein Ding, sag mal's, einen Checkpoint net gekriegt. Hast du deine Fahrzeuge heute gar nicht designt? Stimmt. Ja. Ja, meine hat schön lackiert, V-Lix-Emblem wieder oben auf der Motorhaube. Nein. Super, noch mehr Kurven! Jawohl! Fick dich doch. Ich glaub, ich bleib gleich stehen. Kannst rückwärts fahren und alle aufhalten, außer mich. So à la Wreckfest. Ja, das war so. Ich fahr jetzt ein wenig Vieri und dann halt ich alles auf, was kommt. Na, fahr an. Das schaffst du schon. Nein, nein, nein. Schaffst schon, sagt er. Schaffst schon. Das ist doch alles kein Problem. Du hast doch eine gute Lenkung. Ah ja, das Ding fährt sich, wie wenn wir nicht einmal ein Servo hätten. Das is das bei dem Trumm, was ich damals gemeint hab. Der braucht halt vorn Doppelreifen und net hinten. Ja. Deswegen hab ich eigentlich schon gesagt, wie du gesagt hast, du nimmst den mit sechs Reifen auf, da hab ich gesagt, oh Gott. Weißt du, da fährt der KI mit ihren kleinen Jeeps dran und druckt die Zeiten, was null Sinn ergibt, weißt du, eh so ein Bonzen. Alter! Boah, jetzt bin ich hängen geblieben wegen deinem Wichser. Hey, halt ein paar auf. Hey, ja, ich fahr hinten dran. Es tut mir leid. Pocahontas. Ich hoffe, du weißt das. La Bomba, la Granata. Bitte irgendwas. Puh, das war knapp. Alter, hör auf, driften auf. Haha! Der, wo mich grad geschubst hat im Tunnel, der hat sich. Steht jetzt vorm Tunnel. Der hat sich an der Röhre festgefahren. Wieso? Oh! Was denn? Ich hab an en Container drabgeforn. Fuck, ich komm do net anners ummer. For oben. Na, for unten. Bin geghostet. Alter! Ich bin aa geghostet. Geil! What the fuck? Was war denn das jetzt? Do is einer quer gestanden drin. Ach so. Oh lol, den Vorsprung, glaub ich, kann ich aber net halten. Was, net? Na. Dafür muss ich aber zu stark abbremsen, dass ich irgendwo. Wow! Jo, das schaffst schon. Bring it home! Bring it home for Christmas! Was, is schon wieder so weit? Oh Gott, bei dir is es Gewusel. Ja, weil die alle mir nochfahren müssen. Kann doch gar net sein. Ja, is es so. So, bin im Ziel. Allez, hoppa! Und? Holst das? Oh mein Gott! Mann, is geil! Bin jetzt noch Vierter geworden. Es is wirklich von rechts noch einer gekommen, ich sag mir. Na, is wurscht. Vierter is auch okay. Okay. Ja, is so voll in Ordnung für dein Veloci. Veloci. Va bene, mio. Va bene. Va bene. Gut. Haben wir verloren. And we are the loser. Ja, fahren zwei Autos umeinander, hoppala. Du machen? Ich mache. Leute, das war mal wieder mit Forza Horizon 4. Wir sehen uns am Sonntag wieder, wenn's heißt 998 Streckenspielzeuge Straße, Vollgas. Oh, ja. Bis dahin wünsche ich euch einen schönen Restfreitag, ein schönes Wochenende. Genießt es, habt Spaß miteinander, schaut auf dem Kanal vorbei, schaut auf Twitch vorbei, schaut auf Instagram vorbei, schaut auf Discord vorbei. Und dann wünsche ich euch noch ein schönes Wochenende. Arrivederci, ciao. Tschüssikowski. Wheelspin, gewöhnliches grünes Karohemd, ja, freu mich doch. Das freut dich bestimmt. Na. Na.